tsis khoa học li na. Peb ua nrog phóng viên hais yom, thiab peb muaj qhov txaj muag na yom. Peb cov neeg haiv neeg Hmoob mas kuv xav kom peb dũng cảm yam Nyab Laj na. Nyab Laj thiab lwm haiv neeg yom, lawv sẵn sàng mus ntes tau lawv tus danh sách los lawv tus kev mas peb mas qhov kev dũng cảm los yus kom yus ua tau yus tus kheej tias kuv tswj tau kuv tus kheej tsis txaj muag thiab ua tau zoo rau sawv daws saib yom, qhov no peb twb ua tsis tau na yom, tsim nyog peb sawv daws yuav xyaum na. Zoo siab ua tib tau. Nyob zoo tas rau tsoom ntseeg sawv daws thiab cov tub ntxhais txhua tus. Muab ib lub hais nrov rau los rau koj hais tsis tau. Muab ib lub kom nrov rau. Vim Vajtswv txoj kev hlub Vajtswv coj peb rov qab tuaj sib ntsib rau ntawm rooj txhawb siab ntawm no. Ua ntej no, zoo siab uas Vajtswv hlub hlub peb tseem pub rau peb cov me nyuam Hmoob muaj coob tus xib hwb uas lawv mus kawm tiav los tau daim ntawv txais tias xib hwb no yog li lub sij hawm no peb zoo siab tau txais nej cov xib hwb na. Kuv nyeem txog leej twg nte ces tus ntawd sawv, peb tsis txhob txawm maj npua tes thiab tus xib hwb los txhob txawm maj saum, thaum twg kuv hu lawv sawv daws sawv txhij ces peb mam npua tes yom. Ua ntej no ces zoo siab txais tos xib hwb Txwj Xob xeem Vwj. Tus ob ntawm no yog Xwb Zoov Xyooj xeem Ham. Tus peb yog Xwb Xaiv Loj xeem Vwj. Tus plaub yog Xib hwb Zam Tsu xeem Vaj. Tus tsib yog Xib Vam Ntxoov xeem Vaj. Tus rau yog Xib Ntxoov Thaiv xeem Xyooj. Yog tias tseem tshuav lwm tus xib hwb tuaj koom peb yog peb tsis rau npe rau no los thov caw sawv tau es thov caw peb cov ntseeg sawv daws kuj ua tes qhuas txog peb cov xib hwb. Caw peb txhua tus xib hwb zaum tau. Tsis tas li ntawd xwb, peb zoo siab tos txais txog peb pawg ntseeg, cov tub ntxhais hluas nyob hauv pawg ntseeg Moo Toob Yim, thov peb sawv daws sawv tau. Moo Toob Yim yog peb sawv daws npuaj tes yog. Thov tos txais txog pab tub ntxhais nyob hauv kawg los pav npe. Peb zoo siab npuaj tes. Peb ntawm no yog zoo siab tos txais txog pab tub ntxhais nyob hauv Huam Khon ob. Plaub ntawm no zoo siab tos txais txog pab tub ntxhais nyob hauv Chuyên gia ib. Tsib ntawm no zoo siab tos txais txog cov tub ntxhais nyob hauv pawg Ka La Pav C. Rau ntawm no zoo siab tos txais txog cov tub ntxhais nyob hauv Tsa Puv. Xya ntawm no zoo siab tos txais txog cov tub ntxhais nyob hauv Kau Ma Thawb. Yim zoo siab tos txais txog cov tub ntxhais nyob Nav Pa, Nav Pa Paj Npos. Cuaj zoo siab tos txais txog cov tub ntxhais nyob hauv pawg ntseeg Ruaj Khov. Kaum zoo siab tos txais txog cov tub ntxhais nyob hauv Xam Kuav ob. 11 zoo siab tos txais txog cov tub ntxhais nyob hauv Nav Pa Xam Kuav. Nav Pa Xam Kuav tom Choj Laj Xeeb yom. 10 fiv mas, 10 fiv mas. 12 zoo siab tos txais txog cov tub ntxhais nyob hauv Xam Kuav ib uas yog nyob hauv Xwb Txoov Thaiv lawm. Amees txuas ntxiv, yog txog ntawm kev tawm suab txog hauv lub hom phiaj uas hnub no peb ua thiab los thov tswv qhib kev caw ntawm xib hwb Txwj Xob xeem Vwj. tej lub rooj xwb xav, lub rooj ib nyuag tshwm pem, lub rooj ib nyuag tshwm pem toj kom, tshwm pem toj kom nyaj nrab. Ua tsis tau yom. Zoo siab ntau peb ib tsoom tub ntxhais hluas sawv daws tab tais thov peb kuj cov hauj lwm tau pab qhib kev rau peb sawv daws tau lub rooj tuaj sib ntsib. Tsis muaj dab tsi tshaj uas hnub no kuj caw, kuj vam khom txog ib tsoom pawg ntseeg nyob rau txhua qhov tuaj txhawb nqa lub rooj txhawb siab tub ntxhais hluas hnub no. Yog ib qho zoo heev, tiam sis nag hmo muaj ib txhia twb tuaj lawm, muaj ib txhia tseem nyuam qhuav tuaj tag kis no. Txawm li ntawd los ob peb leeg thiab ces peb kev tos txais yam tsis xwm yeem pes tsawg. Sawv daws tsis hais cov xib hwb, tsis hais cov ua hauj lwm thiab cov thawj coj tub ntxhais hluas, ib tsoom tub ntxhais hluas sawv daws. Tej zaum nag hmo tsam muaj ib txhia twb tsis tau chaw pw thiab twb tsis tau mov noj thiab. Txawm li cas los peb hu tsis txhua, twb tsis hais qhov yuav tos txais nej pw tab sis qhov uas hais tias koj tuaj thiab los twb tsis txhib na yom, twb tsis tau hu. Ces yog li no kuv thov caw tag nrho peb cov uas nyob rau sab xis na, sawv cev hauv peb cov tub ntxhais hluas hauv pawg ntseeg no, sawv cev cov ua hauj lwm hauv no hais rau tus ntawm sab laug hais tias, phooj ywg koj tuaj thiab los? Peb hais ntau yom, tus nyob ntawm sab xis hais rau tus nyob ntawm sab laug. Hais kom nrov nrov. Seb ua kom txhua nrho li na. Sawv daws hais txhua tsis tau. Ces qhov sawv cev no yog sawv cev hais tias tej zaum peb tsis tau hu nej los nej txhob tu siab na, nej txhob tu siab. Tsis yog li xwb, thaum tab tag lub rooj no tej zaum kev yuav tsis xwm yeem, peb yuav tsis nco qab ceeb toom nej mus so tsev, yuav tsis coj ib tug mus ib tug ces sawv daws kuj txhob pub siab txoj kev tos txais yam nkaus li uas sawv daws tuaj los twb tsis txog vaj txog tsev thiab twb tsis coj sawv daws mus hauv tsev li, mus hauv dej lossis mus so ib pliag hauv tsev. Tsis yog li ntawd xwb, tseem tuaj yam nkaus li tuaj pom peb qhuav qhuav rov qab mus vaj mus tsev xwb. Txawm li ntawd no los sawv daws txhob poob siab. Ces nyob rau uas lub sij hawm hnub no, raws li peb yuav npaj mas muaj, peb muab feeb ua ob ntu tshwj xeeb, peb yuav tau npaj mus raws li ntawd. Raws li cov txheej txheem mas peb npaj xws li muaj kev thov Vajtswv qhib kev, thiab muaj hu nkauj pawg ntseeg lossis nkauj tshwj xeeb. Tom qab ntawd muaj kev fij nyiaj rau ib feem pub rau Vajtswv xa txoj moo zoo, thiab thov Vajtswv foom koob hmoov rau kev fij. Thiab muaj kev qhuab qhia, xws li kev qhuab qhia, ob tug xib hwb yuav los npaj qhuab qhia ua ntej ntawm no yog ib tug xib hwb Vam Txoov Vaj, ho ib tug yog xib hwb Xaiv Lauj Vwj. Tom qab ntawd uas peb nkag mus rau kev ua si me ntsis thiab rov qab muaj nkauj tshwj xeeb, muaj kev qhuab qhia zaum ob uas yog xib hwb los peb mloog lus qhuab qhia los ntawm xib hwb Zoov Xyooj Ham. Dhau ntawd peb rov qab los mloog suab hu nkauj tshwj xeeb thiab kev ua si mus. Ces muaj li ntawd, tom qab ntawd muaj kev thov Vajtswv thiab thov muaj lus uas sawv daws tsaug mus rau qhov xaus. Qhov txheej txheem hnub no peb npaj nws muaj npaum li ntawd xwb, peb sawv daws npaj siab tos mloog mus tau. Thov Vajtswv nrog nraim sawv daws nyob, peb koom siab thov Vajtswv pab rau lub sij hawm no. Peb koom siab thov Vajtswv. Vajtswv ntuj Tswv Yexus uas koj hlub hlub peb me nyuam txhua leej txhua tus, koj pub lub caij lub nyoog, koj pub lub sij hawm rau peb me nyuam sawv daws tseem npaj tau ib lub rooj uas txhawb nqa cov tub ntxhais hluas. Yog li ntawd tus Tswv, ua ntej no nyob rau kauj ruam peb tseem nkag rau lub neej hluas, muaj coob leej ntau tus tseem uas xav mus rau yam ub yam no, tiam sis tus Tswv, thov koj tus ntsuj plig nyob kom dhau lub rooj txhawb siab no, kom sawv daws tau txais koj tus ntsuj plig yam puv npo thiab ua lub neej rau koj tau ntsej muag. Thov koj foom koob hmoov koj pab rau lub sij hawm hnub no thaum peb pib mus txog thaum xaus, kom tsis txhob muaj kev cuam tshuam, tsis txhob muaj dab ntxwg nyoog yuav los cuam tshuam tab kaum tau txoj hau kev kom peb tau lub sij hawm los teev tiam pe hawm koj, thiab los mloog koj tej suab hu nkauj, thiab los mloog cov uas lus qhuab qhia txog uas cov tub ntxhais hluas ntawm no lub neej kom lawv txawj hloov pauv lub neej rau koj tau ntsej muag, kom tsis txhob muaj ib yam dab tsi twg yuav los cuam tshuam tab kaum tau es peb ua koj tsaug. Thov muab lub sij hawm no thaum pib mus txog thaum xaus tso plhuav rau ntawm koj ua tus pab, raws li koj pom zoo peb koom siab tuav Tswv Yexus lub npe thov.